Come diga? Ma varda che no sia mia rogne, sa, no, no, parché no, mica go dito come che me ciamo, varda qua, qua, el libro, so drio fare un libro. Mi no, mi bisogna... Dov'è in comune che i ga i libri del 60? No, parché quei che ne ga za fato, mi vojo fare una nova portando le testimonianze dela gente che ga ricordi de l'epoca, ga capìo? Ah, ma io, no sta aver paura. E me mete in paura, eh. No, parché dixe questo? No ga mia da firmar gnente, no ga mia da scriver. No, parché za no, ah, eco, quindi scriva, parché ora ce l'à i profughi e no sa gnanca la scola. Oh là, brava, ma bisogna che sapia come che se ciama, se no se rovina. Proprio. Ciao. Come se ciama? No. Me conti ora. Vedrà che no conto, no me interesa robe. No, no me interesa, ga capìo, robe particolari, de saver quanti schei che ciapa, quante tase che paga, ga capìo? Mi interesa saver che a volta che xe vegnù i tedeschi. Sì. Eco, ela se ricorda, iera un novembre o no? Sì. Iera in autuno. No, se no, via proprio el 1° de novembre. Ah, eco. Eco. Iera, gaveva ancora... E iera i soldai da basa, che vegnea su, che vegnea qua al Piave. Che iera cosa, qua un ponte, ora? Oh, el ponte dee barche, sì, sì. Ma prima del ponte cosa che iera? Un paso? El paso. Come che ciamavi? El barcheto? No iera, mi pasea co na barcheta. Co na barca? Sì, de chi iera che la tegneva sta barca prima? Oh, Perissetti, Zamuner. Zamuner. Zamuner o Perissetti? No, Zamuner. Deti de sopranome Peruseta, ora? Sì, sì. Sopranome. No, Zamuner. Zamuner. Di nome. Sopranome. Sì, Perissetti. Periseto. Sì. Go capìo, Periseti. Ma no, eco, no me lasa gnanca dormir stanote. No, ma varda che persona! Ma che par che sia robe brute, no, ma robe brute, mi, xe un ricordo, no? Son anziana, me agito, me go paura. No, beh, ora se va a fare paura, no, no. Ma mi no go mia paura de lu. Oh, varda che... Lu che xe maso su, mi tegno el baston da vicin. Brava, ela deve star tranquila, vedrà che mi doman altro che porto la fotografia e farò el libro, che porto el libro. Capìo? E dopo me lo soldi? No, lo porto gratis. Ma varda che no bisogna mia darghene. Gnente, tanto pasarà. Porta pasiensa. E ora, ghe iera sta barca, però i soldai pasavi su a barca o che i ga fato un ponte? No, no, ponti, no. Che volta? Là, su l'acua i pasea. Su l'acua i pasea, poi, sì, su l'acua. Ma col ponte, insoma. Ma dopo no, stati via proprio, va ben, ora me conte come che ga funsionà, insoma, che a volta xe rivà sti... I tedeschi. Eco. 1° novembre valtri si partì. Noaltri si partì. De matina o de sera? Noaltri si partì davanti mezogiorno, sarà state su e 10, 9:30, 10, che là, da qua. E da qua, se te ha... Dove abitavi? Mi... Campolongo. No! No. No, che bisogna che parli, se no femo confusion. Sì. Mi stee a Musile. Ah, stava a Musile? Sì. Ah, par cosa che ga dito? Par forsa iera un altro posto, no? No qua, no a Fossalta, iera qua a Musile. No, mi stee a Musile da sposar. Go capìo. Dopo m'ò sposà. Gnente, ora mi... E so stata a Musile ancora. Dopo so vegnù a abitar qua a Fossalta, ma iera ormai pasà el tempo. Va benisimo, va benisimo. Sì. Ela abitava a Musile. E par quelo che ora qua no se ricorda, no, iera de quando iera... Iera de là, insoma. Sì. Qua a Musile, par qua, par qua iera Musile. No, Musile l'è par là. Insoma, dove che xe? Musile. Va ben. Mi me fa... No inporta, stai tranquila, va benisimo. Dopo rimedia, no? E scolta, e a Musile, dove, in che via abitave? In che posto abitave? Na volta no iera vie, no? Se ghe disea... Vicin a dove? Se ghe disea Case Bianche. Ah, e Case Bianche? Sì. Go capìo. E de fameja i suoi cosa facevano? Oh, ma arrivederci, mi, pensieri che mi no so più gnente a sto mondo, no, che pensieri? Bisogna che... No, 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 mi no ghe digo gnente parché mi go paura, cara, tanta. Ah, beh, beh. 8 giorni de treno, giorno e note. Ah, fin dove si rivai? In Calabria. Adiritura? In Calabria, Nocera Terinese. Vedo che si ricorda molto bene, oste. Nocera, che paese? Terinese. Terinese, sì. Ah, sta, no? Prima so stati 15 giorni a, me fa gnente. No, go visto qualcosa. Odio, no me ricordo. Beh, e ora bevemo un poco. No, ma parché te iera profuga? Sì, i n'à tegnù 15 giorni, po i n'à mandà a Nocera, dove che xe stati là 2 ani. Adiritura, 2 ani. Ora, anca un ano dopo dela guera, ora. Xe stati anca co iera finìa la guera. No, sì, xe stati là, xe ndati via del 15. E se i fa del 18. No, parché si partì del 17. La guera xe vegnua del 17 qua. Sì, ma noaltri iera za un bel toco che andea avanti, xe stato quasi un ano. Go capìo. E davanti dopo so dovù scanpar da dove che se iera là, se abitava già a casa, parché i ga taià, sì, Caposile. Ah, go capìo. I ga taià l'ardere, ne è vegnù 1 metro e mezo de acua. Go capìo, ieri proprio se ga riempìo tuta la campagna. Tuto, tuto. Ma ieri contadini de casa, de mestiere? Sì, sì, iera contadini, sì, iera campagna, sì, iera, go capìo. Sì, sì. E dopo, gavevi visto l'acua, quasi, andar via. Me n'à mandà via. E ora se vegnui qua a Campo di Piero. Campo di Piero. Da Ormanesi. Ah, iera Campo di Piero, pasà dai Porte Grande. Campo di Piero, Campo di Piero, sì. Sì, Campo di Pietra? Sì, sì. No, no. No. L'è drio Triestina, una frazion qua verso le Porte Grandi. Che se ciama Campo de Piero? Sì. Campo di Piero l'è el modo nostro de parlar. Sì, no, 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 no. El dialeto. Come che se ciama? No, me interesa el nome. Campo di Piero. Campo Piero, sì. Sì, sì, Campo di Piero. Campo Piero, Campo Piero. Campo Piero. E dopo... Parché el Campo de Piera, sì, ma l'è verso Padova. Sì, apunto, sì, no, no. Là, l'è na cità, no, che iera, sì. E dopo vegnù i guardie, i m'à mandà via. E se ndati via el 1° de dicembre, el giorno de tuti i santi. 1° novembre? 1° novembre? De novembre, sì. E co cosa sio ndati via? Se ndati a far el treno a Meolo. Ah, e fin a Meolo, co cosa sio ndati? A piedi, e mi ve un mio fratelo su spae, e l'ò portà da tuti i, quanti chilometri sarà? Xe abastansa distante rivar a Meolo, sarà 15 chilometri, 10, 15 chilometri, anca de più. Sempre dai Porte Grande, sì. No, là da Campo di Piero, là da Meolo. Drio Triestina, un bel toco. Sì, iera sie frateli, sie frateli, me papà no se savea dove che el iera, che el iera in guera, el iera ciapà soto i tedeschi. E se iera sie frateli, e tre iera mi e uno avea 16 mesi, e se iera sei. E ela se ga meso in braso, ora, me mama uno avea 16 mesi, cusì che lo portea. E mi, poareto, el avea mal a un pie, e el avea 2 ani, me lo meso qua su spae. E to fradeo piceo, come se ciamava sto fradeo, el fradeto, come? Guerino. Guerino. Ma ora ieri sora l'argine, ora che caminavi? Dove? No, drio, drio, sì, drio, sì. Via Triestina, na volta iera la strada, iera la strada. Ah, sì, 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 sì. Strade de campagna, sempre. No, no, go presente, Porte Grandi, dove che xe Porte del Sil, che pasa i barconi. Ma noaltri se ndati a far el treno a Meolo. A Meolo, go capìo. A stasion de Meolo. Sì, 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 sì. E dopo sa... E cosa ve si portai via? Pa magnar qualcosa? Schei? Gnente. Come gnente? Quelo che ghe digo? Na cuerta? Gnente, se ndati via co quel che se avea adoso e basta. No i n'à fato su gnente, gnente, gnente. I soldai? No, i soldai, i guardie che iera vegnù via, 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 Carabinieri, ieri carabinieri, chi ieri? E via. Guardie... Quei là dei soldai, i guardie là dei soldai. Veto via, via, via. Via. E se rivai a Meolo, i n'à meso su na tradota de soldai, co paia. Ora. E se ricorda parché dixe che no se ricorda. Sì, e cori, e cori, e cori. Sa cori sta 8 giorni. Eco. E dopo, quando che se iera rivà onde che se iera ndar al posto, no iera posto de riceverne. Su sto paese. E ora torna a montar su sta tradota e via ancora. E el primo posto che si fermai dove iera? A Firenze. A Firenze no ghe iera posto? No. A Catanzaro dopo se avea fermà, i ne avea fermà a Catanzaro. Sì, a Catanzaro, in fondo, in fondo, baso. Sì, sì, via, via, via. Sì, e a Catanzaro no ghe iera posto a Catanzaro? No, là i ne tegnù 15 giorni. Ah, go capìo. A Firenze no iera posto da desmontar. E a Catanzaro i ne tegnù 15 giorni. Dove dormivi? Là. In stasion, eh? Là, un convento là, tuti là, co un camaron là, no me ricordo, no. Go capìo. Go capìo. Vedi che xe vegnù in mente ben. E a Catanzaro, no, questo a Catanzaro, e dopo si ndati vanti fin dove? Se ndati in Calabria, a Nocera Tillinese. Alora, e là dove... E là se stati fin che se vegnui casa. Su che posto ve gai meso? Su un convento de frati. Su un convento de frati. E i frati, cosa disevi de sta fameja? Ve gai tratà ben? Ve gai... Tratà ben, cusì, ma se patia fame, eco. Cosa vuto che ne trovà? No, iera un paeseto che tuti se ragnea co quel piantin che i avea, e i frati no gaveva tera, no gaveva... E iera ndati via i frati, no iera, iera godo sto convento, iera godo. Ah, no iera frati là. No. Sì, xe ndati sul convento dei frati. Sì, sì, xe ndati sul convento dei frati. Iera solo la vostra fameja o anca altre fameje? No, se iera n'altra fameja, se iera 60 persone. Adiritura? Adiritura. Da dove iera ste altre fameje? Là vicino, dove che se abitava prima, là. Tuta la zona del Musil? Tuta là, sta zona, sì. Ve si trovai tuti là su sto convento de sto paese, no c'era... Sì, via, via. E i abitanti del posto, che parlava n'altra lingua, ve capivi, valtri? Oh, xe stati tante, cara, sensa parlar, sensa capirse. E dopo, ciò, dopo tanti ani, no tanti ani, el tempo che se iera là, se ga scominsià a capirse qualche parola, e mi so ndata a limosina, eco. Se voleva magnar. Se voleva, sì, fradei che se iera, mi iera pì vecia, cosa vedo, de ani, 8 ani. E me mama, poreta, se iera in sima a un monte che se iera a far cusì, vardar el convento. Eco. Come sora el monte? El convento iera sora la montagna? Sì, su na montagna alta, alta. E no iera gnanca castagne, gnente, gnente, tuti via che se inpinete par te. E no i ve dava qualcosa? Caro el Signore, e lori cosa magnei? Ma iera i cativi de zente, opure iera par cativeria, opure, o iera parché no i gaveva? No i gaveva gnanca lori, no i gaveva gnanca lori, no, insoma. E alora el paroco del paese ne fea na carta, se ne iera sui altri paesi, e se pasea i fiumi co vache, na raceta grande e un careton. Ah, sì? Parché no iera pasar sto fiume, alora. Iera pasar sto fiume, no iera né ponti, né gnente, e cusì. Co sta barca, che iera un barcaiolo, iera... No, no, un careton, un careton grando, grando, co rode alte cusì. E co ste bestie tacà. Ah, pasava in mezo l'acua? In mezo l'acua. Superava l'acua? Sì. Go capìo. Basta? No, che no basta, parché, ma alora, come che gavìo fato a magnar? Che altri fradei, sì? Oh, caro, quel che se trovava. Fame, insoma, in poche parole. Fame tanta, caro, tanta fame. No iera né gnente late, né gnente. E dopo me zii, pi anziani, i ga scominsià a reclamar, i ne ga mandà un saco de riso che savea da petrolio, che no se iera boni, e che me quela boia 15 giorni e butea via l'acua. Butea via l'acua. E sempre savea da spusa da petrolio. Anca se ben che iera... Ma se lo magnea, sa. Se lo magnea. Se lo magnea parché, caro, iera... Cusì che ga protestà, chi ieri, alora? Che ieri soldai? Ieri stati soldai? No, no, là no iera soldai, iera... Ieri zii anziani, iera sta zente che se avea rifugià. Sì. Sì. No, qui del paese, sì, dai, qui del comune, qui là, sa, in cosà, ma i ne avese mandà qualcosa, vero? Go capìo. E ora i ne rivà sto saco de risi, sta saca de risi, e ricorda, tuti contenti. Sto unico aiuto che gavìo xe stato el riso, insoma. E tuti contenti, se gavea tuti riso proprio da magnar, e invece el caro el savea da petrolio. E là no se magnea parché iera tanta fame, caro, ma del resto no, no, no. No iera da magnar. Ma e a so fameja xe stati mal qualchedun, ga vuo fevre spagnola? Ga vuo spagnola! E in cosa consiste sta spagnola? Ea. Dico, la ga ciapà anca ea, spagnola? Tuti, se iera tuti, 64, tuti amalai, tuti, sensa né na iosa, sa cosa che iera? Tanto oio. Tanto oio. De oliva. De oliva. Ah, e ora e nostre mame fea boier na pignatona de acua e butea rento un fià de oio e se bevea quel, sensa né un fià de pan né gnente. Oh, Dio. No iera gnente. E sio guarì tuti, 64 dopo? Disgraziato, xe vero? E ora a sto punto me dise anca el cognome, parché go visto dove che xe Case Bianche, in sua carta geografica. So ndato a vardar. Quando vegnì costumà? No, no, go la carta geografica, quela vecia, de l'epoca, xe proprio visin Musile, sarà 600-700 metri dal centro. No, mi e Case Bianche, sul canale, che casa grande, iera dove che abitava mi. Go capìo. Ma quante iera e case? Iera careti, ma iera sie, tuti soto quel paron. Sì. Sì, e iera, dopo digo, me vien in mente chi che iera el paron primo, che dopo se... No me lo ricordo pì, dopo iera Bizarro, sì, dopo go dito Bizarro. Ma dopo, prima no me ricordo, parché iera proprio putea, no me ricordo. Ah, sì, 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 sì. E el canal, come se ciamava quel canal che diseva? El canal? El canal se diseva. El canal, no gaveva un nome. Canal? De iera... Parché dopo che altro, el canal iera quel dei Miei Perti, del Manofato. De malfato, go capìo. Eco, che zona Ca' de Piero, Campo de Piero, che dixea, iera par caso Ca' Malifiero? Sì. Ca' Malifiero, pol esare. Dove xe el baston qua? No, parché go visto su la carta geografica, mia par altro. Boh. Sì, ma Malifiero. Spiega el modo cusì de ciamar. Sì. Mi adeso... No, semo paesani. Xe come che se dixe noialtri, o so, invese xe lo so. Lo so, lo so dela bataglia. E ora la nostra pronuncia xe come che dixe lu, Campo Piero. Malipiero, go capìo. No, ora xe queo che... Eco, e so papà xe tornà dopo dela guera, che a l'epoca che, quando che si scanpai via, valtri ieri sensa papà. Sì, iera prigioniero in Austria. Ah, xe stà prigioniero. E dopo, quando che noaltri semo vegnui, che se iera profughi, lu xe tornà, ma però no l'è vegnù co noaltri là via su. Ah, no c'era. El s'à fermà un pochi de mesi da me nona che stea a Vaglio. Ah, go capìo. Par riperirse un fià, parché no ghe iera casa proprio caminar. Ah, eco, iera meso mal, cosa, vegnù casa? E dopo son de dimande, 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 e l'è vegnù trovarme che iera in Calabria. Parché no saveva dove che ieri, no? No, poareta, no, mi no saveva dove che iera noaltri. Go capìo. Ma iera vegnù casa... Parché noaltri in quel periodo che lu iera prigioniero, no s'à mai posùo saver onde che iera lu e darghe i nostri indirisi. Savevi dove? Ma sacramenti, e varda, no vegnì mia imbroiarme, sa. No, che imbroiar, visto che xe robe... No, imbroiarme, no imbroiarme, imbroiarme co e parole, che no, no, xe un belisimo raconto che ga fato, xe proprio beo che se... Oh, mamma mia, no sa mia meterme... No, no so, pasa, no, go da far un libro, pasarà un per de ani prima che lo fasa. Ma mi so morta. Brava. No, paura, no, no, paura, come che paura? Bisogna che pasa ora. No, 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 bisogna che tegna duro, che dopo mi lo porto via dopo. Ma so papà, apunto, no sa che paese in Austria che iera? Dove? Prigioniero, che go dito dove che iera, no? In Austria? No, no, vegnù casa malmeso, proprio. Poareto, me parea un scheno, proprio. Ah, proprio se ricorda che... Quanta fame che l'à patìo, che i tedeschi iera. Fame proprio. Fame. E se ricorda averlo visto magro? Xe vero, parché... Parché là, a lavorar, su cosa lavoravi? Su cosa lavoravi? I fea lavorar tera, i patate, i so cosa che i fea. Ah, sì, no, pensavo a una fabrica, no so. No, no, fabrica, no, no, no. In campagna? No. Patate, dopo i fea lavorar tera, no so come i meteva. Sì, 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 go capìo. E lì, e lì dixea nel container, quando che iera in casa, che iera, vegnea tante patate, tante... Ah, go capìo. Varda. Eco. No, no, insoma, bisogna che fai na roba fata ben, no? Se no se me desmentego, vien na roba più... Ma dove vegnìo petà drento? Xe el caso, la fortuna, go visto na persona che iera inteligente, sa che tanti dela so età no ga mia la lucidità che ga ela. E che gente che no sa andar a scola. No. Questo xe stà papà e nona dei 92 ani. Sì, parché adeso no c'è più. No, in Svizzera. Ah, in Svizzera. Sì, sì, gaveva na memoria. Ma anche lei ga un belisimo modo anche de contar tute quante. No, ma voglio dire... Ma ela che masa picoleta ancora qua, digo, quando tante robe. Va ben, ma e ora el papà no me ga dito come se ciamava, papà e mama suo, de nome, come se ciamavi? Uffa! Uffa! Me papà se ciamava Giovanni. E me mama se ciamava Amalia. Amalia, eco, e fradei, quanti fradei ieri? Noaltri? Oto. Oto fradei, maschi? Quatro par sorte. Quatro par sorte. E me ga dito che uno... Oh, no, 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 no inporta. Eco. Ah, no c'era torinese, terinese? Sì, sì. Xe andata a scola, par caso? No, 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 no. No ghe iera scola? Nesuno andava a scola? Son andata a scola. Dopo, co son andata via. Vicino a casa. Vicino a casa gnanca, parché dopo iera tuto roto, parché dopo, sì, no ga fato ora andar a scola. No, go fato altro che i primi giorni de terza e basta. Prima de partir? De partir. Beh, xe andata fin in terza, prima. Seconda. Ma sa scriver? No, i primi giorni de terza, cosa go fato? I primi giorni de scola. De seconda, e sì, i primi giorni che se fea, mi go fato a seconda. Ah, go capìo. Quindi a prima la ga fata? Sì, a prima la go fata. Go capìo. E dopo, da setembre che se scominsia, fin là che se ndati via, Sì, sì, infati, pochi giorni, pochi mesi de seconda. De seconda. Ma deso sa lezer e scriver, sa, eh? Insoma. Anca far el me nome. Sì, che sa, vol dir, ga rangià. Sa anca parché a firma, parché la Ah, brava. No, cara, no so più bona andar. Sì, no so più bona. Va ben, no, insoma, là nesuna scola, là, no c'era. No, no se ndava in scola, no. Ma gavevi dei amici, che gavìo trovà dopo dei amici, dei amicheti del posto, che gaveva fato conosensa co qualche tosatel del posto? Sì, gera tuti de noaltri, e chi gera che capìa cosa che i disea lori in casa? Poi gera cativi. Ah, sì? Poi el mondo, cara. I gera che ste, par no dir, morosi, i se masea, no gera gnanca da, eco. Se par caso qualche tosato pì vecio del vostro grupo, disemo, andava insieme co na tosa, co de lori? No, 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 no. Nisun, caro, anca me cugine, se gera tante tose, nisun, nisun, no so mai. Gera stavi fra de valtri, va? Sì, sì, quindi fra de noaltri. Amiche, no ghe ricordi de aver avuo amici del posto? No. Par via dea lingua e anca parché... Dopo, quando che s'à scominsià, e ora el pintun qua, el pintun là, e el fato de qua, ma no se capìa gnente, dopo s'à scominsià magari capir qualcosa, e ora se capìa magari qualche parola, no so. Sì, sì, sì. I ne ciamea quatrarele. Come ciamavi? Ah, no, altre. Cosa? I ne ciamea quatrarele. Pratadele, Quatradele. Quatradele. E i fioi, i tosati, i ciamea quatro... Deli, quatradeli, ori. Quatro. No me ricordo più. Quatradeli. Ah, noaltri quatradeli, e ori quatraroni, eco, parché gera cusì. Go capìo. E i ve toea come in giro un poco? No, no, i gera proprio là, sempre el so modo suo. Comunque, nel compleso, i gera boni o cativi ste persone? Ben, no i gera tanto né boni né cativi, no, se stea par conto nostro, e lori... Ma gavì da parlar col prete, co qualchedun, no parlavi gnanca col prete, no? Sì, i fea a mesa, se vegnea a mesa, no. Vegnea da valtri in convento o andavi in cesa? No, davanti, parché gera la cesa. Sì. Però sempre par conto vostro. E dopo un pretin vecio, qua, vecio, bisogna che diga. Ciò, come dixe, po? Altre robe che se ricorda. Cosa che... Dixe tuto ben sato, parché dopo... No, no, na calma, via. Dai, speta, come... Mi son tuta stanca. Che volte no me deve contarme tante busie che dopo... Proprio quel che se sta menando atorno. Ora fame dir qualcosa. No, io. Giovinete, lete, quanto pecà che me fè, lete. Vegnì sora da mi, lete, che ve dago tre fichi. Sa cosa che fichi? Fichi di... Sì. Sì, sì, sì. I fighi? I fighi. E me vien su fa na scheta come quando che na volta me spiega io nei palpunè. No se figura, no, me naso na stansa tuta scura. La tira fora la casa da morte soto el leto, e nati fighi, la casa da morte soto el leto. Se scapa. Sì, ciapai, ma siamo già via, ma magari sì, sapeva fame, ma, ciò, io ero dentro sta casa. E no i ghe gnanca magnai? Porca miseria. Ma no, io, alora, e invece pure in bar, sono stato, che cosa, ma sta casa da morte. E chi xe ndata su, so sorela, no so. Bonasera. Domando, se vegnemo qua. Varda questo sior improviso. Maria. Ma ani dopo sto prete, par caso, no so che pol eser. 5000. No, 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 parché... Sì, però xe naturale, parché ben anche. Ancora se trova el moroso. Scolta. E sto qua cosa viajo? No, no, iera par tegnerla dentro. No, varda, no te... Varda, io so. Varda che ben. Che lavoreto, in paese, sì, no, i ga fato un ponte che parché iera un gran fiume. E i ga fato sto ponte e noaltri co quei dele, quei dele, quei ceste de legno. Che ciamava dele? Dele. Ah, che ciamava dele. Sì. Se portea a testa, a tera su a testa. Ah, anca valtri tosete? Sì, sì, tuti. E portavi su sto ponte? Sul ponte. Tera e cosa portavi? Anca piere? Tera, piere, materiale. Materiale, quel che Però ve si ciapà un franco? Me 50 centesimi. Al giorno? I omeni. Ah, i omeni. Noaltri, quel che ne aveva, no so. Ho capito. Ma basta, parché no, ma scolta, oltre, ma su quel oio e acua che faseva, quel gran pignatae de oio e acua. Par esempio. Ah, sì, sì, sì. Ma dentro metevi un poco de farina, cosa metevi? No gera gnente, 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 acua e oio se beveva, come beveva cafè, late, cusì. A che ora? A sera, a mezogiorno? A sera, a mezogiorno, dopo na volta che me ne aveva portà el saco de risi. E alora le zie, me mama, che boia, buta via acua, boia, buta via acua. Vegnea tuta na panarea e i risi savea sempre da petrolio. Sempre da petrolio. Parché fame, petrolio. Eco, e qualche altro episodio che viene in mente? No so gnente, no. Ma quela dela casa del morto sì, xe interesa. E quela dele carobe, quela dele carobe me l'ha dita, quela dele carobe. Eco, va ben, e ora, fratelli me ga dito, eco, deso se me fa piaser dir come se ciama Angela, cosa? No, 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 parché un xe furbo e me confidensa. Testimoni, sa. Ma Salviato saria da sposare, Salviato? Da sposare, sì. Vedova Sfortin. Sfortin, vedova Sfortin. No, tanto par meter soto fotografia, come che se ciama, no, mia par altro. Clase, ga dito, no, e ghe mando un bel conto. No. Oh, sì, ma che a porta la porta. Brava, furba, parché no? Anche dovarìa eser mi che... Qui a porta. Ve porterò el libro, stai tranquila, quando che vegnerà fora, fra 2 ani. Ma me prega el Signor de morir quando che... Parché no vol i soldi? No. Ma va. Zia del 7, lei ha dito che xe del 7, clase... Ma cosa so nata? Quando so nata in bar, so un baro de cosa. Ma... Del resto? No, del 1907, sì, me pare, sì, sì, sì. Sì, del 7. Ah. No, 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 so del 9. Ah, del 9? No, no, del 7. Dai, del 9 o del 7? Parla italiano che dopo scrive, no scrive ben come che deve scrivere. No, dai, che come me papà iera del 9. No, mi so del 7. Del 7? Bon, del 7. Eco. El 28 setembre. 28 setembre, sempre là, le Case Bianche. Sempre, no, mi so nasua. Ah, dove? Sì, bonifiche. Ah, sì? M'ho sposà che so nata là nel Case Bianche. E ste bonifiche dove? Le bonifiche però m'hanno fato, però, che m'hanno fato. Sì, m'hanno fato de Caberlotto, dove? De Sicher, qua xe che m'hanno fato. Quele de Mille Pertiche? Sì, sì. E m'hanno fato. Là che iera tuto quel tereno, che iera bonifica, dopo se n'è andati avanti, iera abitare, ora iera tirare el tereno. E i sui cosa fasevi in bonifica? Che mestier fasevi? I suoi, poi? I lavorava a tera. A tera, soto paron? Soto paron. Chi iera? Che no, no me ricordo più. Ho capito. No, no, prima de sposarse, parlo, prima de sposarse. Proprio prima de sposarme? No me lo ricordo più. No se ricorda. Dopo, no, no, iera prima de sposarme. Anca prima de sposarse. Sì, prima de sposarme. Ma iera na casa in muratura o col cuerto de paia? No, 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 iera na bela casa, dove che... In muratura, prima de sposarse. De tre piani, sì. E ieri oto fradei, valtri? Sì. E dopo iera sinque cugnai, parché iera tuti cugini, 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 infati iera 37. Ma e ora, quando che xe tornà ae Case Bianche, xe ndata dopo, e ora, ae Case Bianche? Cioè, qua se ga sposà, capito? Sì, ancora da sposar so ndata, come sposà, so ndata ae Case Bianche. Ma prima, in casa da guera, se ndati, sì, là dei bonifichi, là dei, e invece me a Cassinee. Cassinelle. Ah, eco. El so posto vero, dove che xe rivà l'acua del Sil. Eco, eco. Infati me parea strano che ae Case Bianche fose rivà 1,5 metri de acua. No, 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 parché abitava avanti sposarme. Ah. I ga taià, sì, no, se scapava 8 giorni prima, parché là se ne vegnù 1,5 metri de acua. Ho capìo, xe Cassinelle che xe rivà l'acua del Sil. Sì, sì, sì. Ma l'argine che ga taià del Sil, ora? I ga taià l'argine. Ah, ho capìo. Ah, ora sì, cioè, vegnù fora, ela se ricorda che... Sì. Faseva na certa impresion. Sì, sì, caro. E là se vea poame, se vea pasei, se vea ua, se vea vin, se vea panoce, se vea de tuto, de tuto. Parché iera el momento dei racolti che se ndava a sta acua. E tuto soto acua? Tuto soto acua. E nesun, e capìo, te fa un rimborso dopo, se ricorda de aver tegnù soto acua tuto? Ah, e ghe ga regalà qualcosa el comune? Gnente, gnente, gnente. animali, parché no iera mia no, iera tuti, tuti iera. Bon, speta, a ringrasio. Morti da fame, no ghe n'era gnanca tuti. Ma no, da bevar, gavevi da bevar? Gnente, parché, insoma, se iera tuti. Dina, i soldi, Dina. Oh, i soldi, cara. Gnente da bevar, no, no. Ma la busta, so. Sì, go ciuso a casa mia. Tante, tante patie, tante tuto, cara. Go capìo. In più a spagnola, là? Sì, sì, fa 3, 40. Anca ea? Tuti i nomi. Tuti quanti. Tuti. Però no. E vegnù far i soldai che iera qua. E i ga portà a spagnola, i ga portà l'inferno che iera qua, i morti che iera. I ga petà, dixe che... Cusì, se ga ciapà tuti. Sì, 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 sì. E dopo che so vegnù in casa là, qua, se ga ciapà a malaria. E cosa consisteva sta malaria? A freve! Ancora? Freve, odore de freve alta, alta, alta. A noaltri ghe dea cicolatine de chinin. E ai grandi ghe dea chinin, e piastrine rose. Quanti cicolatini ve davi? Sì, dopo i ne disea quanti che se gavea magnà, parché iera chinin, no iera mia cicolatini. Gaveva el gusto del cicolatino? El gusto del ciocolata, ma iera chinin. Ma iera cativo o... So, prendea. Ma se gavea da magnarli, mastegarli. Ma no, no, no xe par television, però deso no xe par scrivar. Ma scolti, ma te me fè paura ancora, ostie! No, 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 parché... Ma ndemo, parché... Da magnare el ciocolatin? Incendea. Ah, incendea. Proprio roba pa freve, pa far anca a freve. Go capìo. Me durea tante ore, ma 2 ore stava a 40. Brividi, cosa sentivi? Brividi, fredo, brividi, fredo. E cosa ve meteva, cuerte? No so se mama... Se cuertea. Sì, sì. Ma in che stagion vegneva sta freve? Che stagion iera? D'inverno o d'istà? E prima vegnì casa là, proprio là. Ah, d'istà. Dopo se vegnì casa solo istà, parché capitava l'inverno, Go capìo. Alora, ea tuti chei morti che ga visto, iera e Casinele? Sì, sì. Che lu ga visto in mezo a sti poveroni che disea. Sì, sì, sì. Ah, là iera. Come che iera sposado, come che iera... Sì, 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 dove iera l'acua. E dove li ga portai dopo questi careti? I portea, i portea.